sendingu hér Andersson með skot sem nú máttlaust samt og hér Hlín að reyna finna sér leið nær boltanum hér Hlín og hún nær hér skoti og þessi bolti endar inni hennar lið og liðsmenn hennar í pítu og frábælega gert og þessi sending tæp það Hlín Eiríksdóttir sem komst inn í hana og Hlín fær boltan aftur hér frá Ímó Hlín með skoti og þessi stein liggur Hlín Eiríksdóttir með sitt annað mark frábær sending og frábær undirbúningur hérna hjá Ímó það áttu þetta saman Hlínga fyrstu efstu en það næsta lið með 25 stig sem Hammarby í sjönda sæti og hér mark það Hlín Eiríksdóttir hún að setja þriðja markið hér bara upp úr engu ég bara hér að kíknan komin í hús hér og Hlín greinlega leiðist ekkert að spila seint á kvöldin það ljóst